Hia hong kidong bel nam nih bek hi na hiang, ken mi a tamzaw in koi a zang zaw ding hia i zong cih dan a i tel luat phat loh khat veivei ciang i khialh khak ahi. Speak, talk, say, tell, tua teng li kizatna gen ni, hong gen ni ngei le. A khatna gen ni ci lehang speak i cih cianga pau a cihna mah. He pau hi na hi, pau i cih cianga na khat peuhpeuh formal a i gen ci ni maw, gentehna a thupi, vai thupi khong a i gente speak tawh kizang. Gentehna gen ni ci lehang, I will speak in the meeting. I will speak in the meeting. Kei meeting ah thugen ung nei ning a cihna, tua thugen pen thupi cih a gen nopna maw. Tua hi, tua khit ciang speak pen a mun dang khat a kizang thei lai, koi a hiam cih leh, hih kampau, mi pau i theihte, gentehna, I can speak English. He, kei Mangkam pau thei. Tua dan i kampau thei. I can speak English. I can speak Burmese. He, kei Kawlkam pau thei cih. Tua kam i pau theih tuate i gen ciang speak tawh kizang. Talk cianga hi leh pau mah hi in, a hiang mi khat le mi khat i kiho cihte ah kizang zaw. Tua i kiho pen vai thupi lua ma ci dana zum lam vai hi lo dina, hei cia i kiho mawkmawk, informal kicin Mangkam ah hi le bel. Tua dante cianga talk tawh kizang. Gentehna gen ni ci lehang, I need to talk to you. He, kei nang tawh ka kiho di kisam ve aw. He, i kiho kul di ve aw, thu i kigen kul di ve aw cih dan. I need to talk to you, tua dante ah talk pen kizang. Say cianga hi leh mi khat peuh in a gensa, he, a gen khit. Tuate en ama kammal lian tawh i gen khit ciang kizang. Gentehna gen ni ci lehang, she said, I am tired. He, tua nun gen khin, he, said ai cianga verb two tawh kizang ina, said, I am tired. He, kei gim ing a man ci. He, okay. Aman kei gim ing a cih pen en a gen kik, ama kam dana a gen kik i cianga, tua dan ciang say, said tawh kizang. Ciang mi khat peuhpeuh i thugen khat, he, i zak loh ciang, i dot kik ciang, bang gen pak nei ta cia i dot ciang zong say tawh kidong. What did you say? Bang gen pak na hia? He, bang a gen hi pak nei ta cih dante pawl. What did you say? Tuate say tawh kizang. Tell cianga hi leh a nungah kua tungah gen ci ung kisam. He, gentehna gen ni ci lehang, please tell me what you want. Hehpihna tawh nang bang kisam cih kei tung ung gen aw. He, bang deih cih kei tung ung gen aw. Please tell me what you want. Tell me, a nungah kua tungah, he, kei tungah a cih, a nungah tua kua tung cih a mi, he, tua hong zom hamtang, gen a cihna mah. Lungdam ei le, a telsiam di nung lamen ngei le.